तो गाइज वेलकम बैक। आज हम फिर से खेल रहे हैं माफिया 2। ये ना मैं ना वो जॉय के पास जा रहा था, उसकी कॉल आ गई थी। वो मुझे बुला रहा था, वहीं जा रहा हूँ। जल्दी से चलते और देखते क्या बात है, किस लिए बुला रहा था। लगता है इधर ही कहीं है उसका घर। ओ भाई साइड से चलते हैं। ओ भाई बाल बाल बचा, ये तो पुलिस की गाड़ी है। चलो जल्दी से चलते हैं। ओ भाई Ciao, रास्ते से हटो। Dave. लगता है यहीं कहीं है उसका घर। Well, where are you going, huh? ओ भाई किधर है? ओ भाई लगता है यही है। चले यहाँ से अंदर चलते हैं, देखते हैं। ओ भाई ये हम कहाँ गए? लगता है ये ऊपर है। Excuse me, ma'am. Do you know where Joe Barbaro lives? ओ भाई लगता है यही है। ओ भाई ये कौन है? This is bad time. We ain't getting out at all. Come on in, let's talk. You ओ भाई disgusting ये pig. ऐसा क्यों कर रहा है? I picked up these broads on my way back from the store. I've been waiting for you. All right, girls, that's it for now. I got business. Stop by tomorrow, भाई ये okay? कौन Pick है? up where we left ओ भाई off. Chop, इतनी chop. सारी लड़कियाँ। Come on, Joey. ओ We भाई better ये stop क्या when कर we रहा can है? all have fun. The fun's over, baby. Later, I said. ओ Me and भाई Vito here haven't seen each other for a long time. We got a lot of catching up to do. Looks like you're doing okay, Joey boy. Not ये bad. तो I tell you, that गलत little ही बंदा है। Spanish broad is fucking wild. So how'd it go at home? रेडियो भी ऑफ कर Good. दिया इसने। Mama wasn't thrilled when I mentioned your name, though. You know how she is. She wants me to get a straight job. You gonna look for one? लगता I है don't इसने know. I'm पीने sure के if लिए somebody couldn't बुलाया make the था। same mistake my own man did. I gotta pay off his debts, then get back on my feet and get my own place. I need to make some real money, and punching the clock ain't gonna cut it. ओ भाई ये तो Hey, फिर you से can पीने stay लग with me गए। as long as you need to, and we'll find you a job where you can make good money without killing yourself, all right? Music to my ears. Right now, I'm living off the $20 the state gives me every week. I know lots of people who pay well for risky jobs. Working man's a sucker, that's for damn sure. You said it. Okay, step one. I gotta introduce you to Giuseppe so we can pick up them discharge papers. Let's go. ओ भाई ये कहाँ चले गए? चल रहे हैं। चलो You जल्दी made से हम enough भी चलते cash for all this in the last 3 हैं। years? ओ भाई More like the last 3 months. I bet. Giuseppe. No. I meant, you know, the big picture. When you was over there, didn't you think about what you was gonna do when you got back? भाई जल्दी से जाओ। Well, not really. Well, हम तो यहीं besides the कहीं usual, से। you know. Find a nice भाई हो girl, रहा है settle down. एग्जिट। जल्दी से यहाँ से बाहर चलते हैं। ये हम कहाँ गए? Whoa. Well, Hey, there's gonna be हमसे plenty of पहले time for निकल that गए। shit later. Right now, I'm gonna make sure you live a little. Hey, ओ भाई ये तो thanks again for that लगता thing with तो the गैरेज discharge जैसा है। papers. ओ भाई हमें तो Hey, यहाँ आना था। you think I could, ओ भाई ये तो इसका पर्सनल What? गाड़ियाँ Drive, खड़ी Vito? करने के लिए है। The roads are icy. You ain't never drove a car. All right. Here's the keys. Just ओ be भाई ये तो fucking हमें ही careful. गाड़ी चलाने के लिए दे रहा है। चलो जल्दी से बैठते हैं गाड़ी में। All right, when it's cold as fuck outside, you gotta give it a little more gas than usual. That's the pedal over there on the right. I know, Joe, I Oh, my. know. कहाँ जाना है? मैप में देख लेते हैं कहाँ जाना है। ओ भाई इधर ही तो जाना है। चलो जल्दी से चलते हैं।
Okay, now make a right here. Then just go straight for a while. ओ भाई ये तो हमें सिखा रहा है कैसे गाड़ी चलाना। ओ भाई मैंने तो ठोक दिया। ओ भाई क्या हो रहा है? ये गाड़ियाँ तो कंट्रोल भी नहीं हो रहा। जल्दी से चलते हैं। Hey, whoa, whoa, whoa. Slow it down a bit. No need to get pulled over for no reason. ओ भाई Hey, Vito, you know what time it is? It's daytime. How the fuck should I know? It's time for you to get your own fucking car. Yeah, I'd love to if I could afford one. Who says you're Oh, gonna wait. pay for it? चलो जल्दी से चलते हैं वहाँ। लगता है यहीं कहीं तो आना था। चलो थोड़ा सा और आगे जाकर देखते हैं। अभी कहाँ जाना है? यहीं आना था। ओ भाई ये हम किधर आ गए? Ooh, get a load of that, baby. Nice. That's a 42 Jefferson. ये किसकी गाड़ी है? Beautiful car like that, it'd be ashamed to smash the window. ओ भाई You should grab yourself some लगता है lockpicks हमें इस over at घर के अंदर Giuseppe's. जाना है। चलो जल्दी से चलते। Welcome to Giuseppe's General Store, a thief's paradise. You name it, he's got it. He even sells phony Oh, gun right. permits and discharge papers for guys tired of getting their asses shot off. लगता है यहीं अंदर जाना है। Hey, Giuseppe, I brought you a new Joe. customer. He's Oh, wait, straight कौन up, है? right? Yes, sir, all the way. This here's Vito, my oldest friend. This is Giuseppe, the best safe cracker in Empire. Retired. मेरे बारे में उसको बता रहा How है। are you? Papers for you. Yeah, they are. You got them finished already? It was a pain in the ass, but sure, they're done. Well, thanks. This really gonna work? Nobody from the army would bother you again, trust me. You But see? ये क्या है? What'd I tell you? Here's ये the तो money. उसे पैसे दे रहा Take है। your papers, Vito. लगता है मैं ये We need a set पेपर of लेने थे। lockpicks, too. That we do. हमने तो ले भी And लिया। guess who's paying for them? वो एक चलो लीव कर देते हैं। Grazie. But you can test it right now. Here, take this lock. ओ भाई You just need to insert the pick into the lock and lift all the pins. You use the wrench to hold the pins one by one. When all of the pins are set, ओ भाई ये क्या है? just turn एक the कैसी wrench चीज and the है? lock, she opens. Easy. ओ भाई वो कहाँ है? इधर ही है। Ah, damn it. भाई इसे करके सारे खोलने हैं। ओ भाई ये गलत हो गया। ओ भाई सारे भी हो गए। See you around, Giuseppe. Say Benedict. Easy, huh? जल्दी से यहाँ से चलते हैं। ये ना बहुत धीरे चलता है। हम जल्दी से आगे चलते हैं। Okay, you still feel like snagging that car? You kidding me? Absolutely. Well, here's your chance. लगता है हमें ये गाड़ी लेकर जानी है। ओ भाई चलो इसकी विंडो ही तोड़ देते हैं। ओ भाई ये किसकी गाड़ी है? Possible stolen vehicle. Vehicle theft in Oh, wait, progress. तो In आ गए pursuit of इसके पास। suspect. Yeah, well, it's चलो not over जल्दी yet. से इनसे Lose पीछे 'em, quick. छोड़ते हैं। 10-4.
हम तो वांटेड लिस्ट में आ गए। ओ भाई ये तो 3 स्टार की पुलिस पर पीछा Copy पड़ा। that. ओ भाई अब क्या होगा? वो धीरे धीरे पुलिस हमारे पीछे छोड़ रही है। वो All तो फिर right. से ज्यादा हो Looks गया। like we lost it. So how do you like the car? Not too bad. Think I'll keep it. All right, let's go find ourselves a body shop. They provide the kind of फाइनली पुलिस services ने तो we're हमारे looking पीछे for. छोड़ Hey, दिया। that don't sound cheap. Don't अब worry चलते हैं about जल्दी it. से। I got it covered. Just find any body shop. I know the guy who runs it. लेकिन यहाँ तो फिर से वांटेड लिख रहा है। देखते हैं क्या सीन। वही तो फिर से पुलिस हमारे पीछे पड़ रही है। Here, जल्दी से park कहीं right तो here in front of the छुपना garage पड़ेगा। door. ओ भाई जैसे हम पुलिस के सामने जाते हैं हमारे पीछे कर रही है। चलो इधर देखते हैं क्या है। Okay, now honk your horn. ओ भाई हम तो इसके अंदर What's चले। going on? ओ भाई इधर तो बहुत सारे पेंट लगे हैं। How can I help you? भाई रिपेयर। ओ भाई रिपेयर तो हो गई। ओ भाई इसका रंग कैसे चेंज? We can paint it any color you like. Take your pick. देखते हैं कौन सा कलर है इसके पास। भाई ये तो कुछ अच्छा नहीं है। देखते हैं और कौन सा है। भाई ये तो अच्छा लग रहा है। और भी देख लेते हैं। ओ भाई ये तो बहुत अच्छा लग रहा है। चलो इसे ही बाय कर लेते हैं। चलो Thanks a lot. बाहर चलते हैं। ओ भाई अब हमें कहाँ जाना है? All right, next you should introduce yourself to Mike Brewski. ओ भाई He'll probably have some work for you. All right, where is he? He owns a junkyard over in Riverside. You can't miss it. वे तो भाग गए। Hey, who's that guy back लगते है ये गाड़ी What अब guy? हमारी हो there? गई। Guy at the body shop. Oh, Tommy. He's my buddy's nephew. He's kind of quiet, Hट but जा let me सामने tell से। you, the kid's some hell of ओ a भाई dancer. Saw him at the old dance hall in Oyster Bay a couple of weeks ओ ago. भाई He had all the रुक broads गए। going nuts. Do I detect a hint of jealousy? Are you kidding? I don't need no dance moves. I got charm, my चलो friend. जल्दी से Here, I'll give you चलते। some of my lines, so maybe you won't have to spend so many nights with Rosie Palm and her 5 sisters. Hey, here's one. Hey, is that a mirror in your pocket? Because I can see myself in your ओ pants. भाई Here, I got another one. If I could rearrange the लगता है alphabet, I'd इसी put you जाना and है I अब। together. Oh, come on. How about this one? Why don't we go back to my place and play house? भाई कौन Be सी the जगह? door and I'll slam तो बड़ी मस्त Oh, दिख that रही was है। bad. you. Hey, when you measure 7 soft, you don't have to be good with words. You get ओ my भाई ये drift? देखो लाइट में कैसे चमक रहा है हमारे गाड़ी। टर्न के लिए थोड़ा सा
ब्रेक मार। Hey, take it easy where the road curves up here. A couple of weeks ago, some guy went right through the damn guardrail and drowned it in the water. ओ भाई, बाल बाल बचा है। लगता है अब नहीं, फिर से बचा। अबे अभी कितनी दूर है? फाइनली हम आ गए। Hey, look who's Oh, here. Hey, boy, Mikey अभी ये boy, कौन what's है? going on? Shit, Mike, you can wash your fucking hands once in a while. Now I need a fucking bath. Hey, I've been working. Working people occasionally get dirty, you know? Besides, I just wiped them off. With what? The same fucking rag you used to clean the toilet, you filthy fuck? ओ भाई, Put a lid on it. What are you, from the health department, or you want to do some business? Business, of course. This here's my friend Vito. Vito, this is Mike Brewski. But don't shake his hand. I ain't got that much soap at home. Nice to meet you, Vito. Me and Vito go way देखो back. कैसा He कह just रहा come है। back from overseas and he needs some cash. So I figure he can help with your supply problem. I can vouch for him. Uh-huh. Okay. अबे तो यहाँ I भी told शुरू you हो about गया। our side business, right? Yeah. I only want regular cars, nothing fancy. You get a cut of every car. I take as many as I can handle. And don't bring no cops around, okay? They follow you here. I don't know your ass from Jesus. You get me? Got it. God damn it, Mike! You put your grubby mitts on my fucking coat. I paid a fortune for this thing. All right, calm down or I'll stick 'em up your ass, you sissy. You know, dry cleaning costs these Jesus days Christ. plenty, and who knows if they can even get this You filth out. shut up. Vito, listen to me. I need a ये Walter तो उसे coupe shut up today. बोल रहा I got है। a few people looking for parts, but I can't find a तू car. चुप रहे। Because you don't know where to look. Every time I drive down Hunters, I see one parked by a bar there. I think the place is called the Lone Star. दोनों ने तो यहाँ Isn't that a धुआं Moulian धुआं कर neighborhood? दिया। I'll stick out like a sore thumb. All right, look, I'll give you 350 देखो bucks कैसा for it. दिख रहा It's है। worth the risk, right? 400. All right, deal. Vito, come on, let's go. Andiamo. Meantime, I'll be sending you the cleaning bill for my coat. Yeah, I'll change my address, you rat prick. Okay, listen up. This is your maiden voyage, so to speak. So try not to fuck it up, man. Here, Vito, take this. Just in अबे case. इसने तो हमें गन दिया। ये तो Hey, अच्छी Mike, बात you है। mind if I test this thing out here? Sure. Knock yourself out. अबे ये देखो, Here you go. ये कौन Aim सी for that old कटारा wreck गाड़ी over है? there. अबे लगता है हमें इस पर एम करना है। फिर तो इसके टायर पंचर कर देते हैं। ओ भाई, हमारे पास तो गोलियां भी खत्म हो गया। इससे तो फर्क ही नहीं पड़ रहा। लगता है हमें और एमो देगा। Hey, I need some more ammo. Of course you do. Here you go. इसने तो हमें फिर से एमो दी थी। अबे देखो वहां से हमें धुआं धुआं निकल रहा है उस गाड़ी से। लगता है अब जलेगा। अबे तो काला हो गया तो। बैक साइड में Wait a थोड़ी bad सी। shot. Hey, Vito, see if you can hit the gas. अबे ये तो जल ही नहीं रहा। ओ Can I भाई, leave gas in that thing? There's a I need Polak to put joke it in. there, but I'll leave it alone. Oh, yeah, that reminds me. Fuck you. All right, that's enough shooting. अभी क्या We got करना work है? to do. ओ भाई अब किधर जाना है? चलो इसी गाड़ी में चलते हैं। ये तो अपनी ही गाड़ी है। जल्दी से वहाँ चलते हैं।
भाई इधर तो रास्ता है। और कहाँ जाना पड़ेगा? All right, go out the way we came in and get on the main highway going west. Don't go back through the city. ओ भाई इसका तो पूरा सामने वाला तो उड़ रहा लगता है अब वो। भाई मैं कैसा गाड़ी चला रहा हूँ? Go right up here. अब हाईवे मिल गए, अब चलते हैं तेजी So से। how's it feel to be back? Good. I feel a lot better with some money in my pocket. Hey, what's the rush? Money don't buy भाई you तो happiness, पुलिस you वाला know. तो Get the इस fuck तरफ नहीं हो out of रहा। here. I was just fucking with you. Don't worry about the money. This little job is just the beginning. Pretty soon you'll be rolling in it. So, In pursuit of a saying speeding Island's still the vehicle. same shit Hey. as it was when I left? No, no, the पुलिस place क्यों पीछे actually पड़ ain't गई? that 10-4. bad. Oh shit. भाई the hell that happened? इस गेम में Well, तो I'm always full तेज south से for the गाड़ी winter. चलाने से भी पुलिस Of पीछे पड़ course रही it's है। still a shithole, Vito. You only been gone a couple of years. Gonna take a lot longer than that for that neighborhood to turn around. Them people multiply like तो पुलिस rabbits. से What भी are you पीछे gonna do? छुड़ाना It's पड़ेगा। even worse than when we was kids. They even got some kind of gang there now. What's their fucking name? The Beamers, the Boomers, something लगता like है that. यहीं से I don't नीचे fucking चलना know. है। Oh, that's just fucking great. ओ भाई Hey, सामने what are तो you worried देखो about? They're animals. कितना बड़ा All they ब्रिज do है। is sell dope and kill each other. They ain't gonna bother a guy like you. And even if they do, that's why I gave you that pistol. लगता है हमें वहीं You जाना carrying है। a gun now? देखते हैं। What's the deal with that? Can't do business without it these days, especially in this fucking neighborhood. You, really know how to लगता है inspire पुलिस confidence, हमारे you know पीछे that? छोड़ दिया। ओ भाई इधर देखो कैसा दिख रहा है। ओ भाई इधर से ही जाना है। मैं तो फ्लो में आएगी चला गया। ये हम कहाँ आ गए? ये तो हमें सिर्फ घुमा ही जा रहा है, ना कुछ बता रहा है। हमें तो ब्रिज में नहीं जाना, उसके नीचे से जाना है। ओ भाई यहाँ करीब से देखो तो कितना बड़ा दिखता है। ये तो रियलिस्टिक लग रहा है। ओ भाई मैं तो गाड़ी चला चला कर थक गया, और कितना दूर जाना। तो भाई फाइनली हम आ गए, बहुत करीब घर के। It's that cream-colored baby over there. Be careful. Do it quick and get the fuck out of there. Break a window if you have to and go. I'll wait for you back at भाई ये तो Mike's. हमें What फिर if I से run into चोरी problems? करने के लिए Then बोल you रहा। deal with them. Look, consider this a लगता test. तो ऐसा ही If है। you fail, I hear they're hiring down अब at the देखना factory. पड़ेगा। Right, just asking. Good luck, pal. I see you back at Mike's. अब हमें किधर जाना है? ओ भाई लगता है सामने तो बंदे हैं। अब इधर तो एक बंदा है। Hey, what the fuck are you doing over there? ओ भाई हमें तो इसे मारना है। Ah, shit. ओ भाई ओ भाई ये तो मर गया। चलो अब जल्दी से आगे चलते हैं। यहाँ हमें क्या करना है?
मुझे भी नहीं पता। अबे ये कौन? लगता है इन्होंने हमें देख लिया। Hey, what you doing, motherfucker? ओ भाई इतने सारे बंदे आ गए यहाँ तो। हमारी गन किधर है? ओ भाई अब तो इन्हें मारना होगा। ओ भाई इन्हें तो कुछ नहीं हुआ। ओ भाई इधर भी बंदे आ गए। वो इधर से तो कुछ भी दिखाई भी नहीं दे रहा। इधर थोड़ी देर छुप जाता हूँ, इस तरफ से देखता हूँ। चल तेरी इधर तो एक और बंदा। ओ भाई ये भी मर गया। थोड़ी सी इनके पास की आमो भी दे। जल्दी इस गाड़ी में बैठते हैं। भाई हम तो इसकी भी कांच तोड़ दे। ओ भाई चल अब जाकर गाड़ी शुरू। अब हमें कहाँ जाना है? ओ भाई यहाँ तो बहुत सारे बनते आ गए। जल्दी से चलते हैं वहाँ मार के पास। वो तो हमारे पीछे ही कर रहे हैं। और है होगा धीरे भाई। यहाँ तो पहले से ही स्नो पड़े और फिसले ही जा रहा है। ये घुमा कर हम कहाँ आ गए? ये तो दूसरी जगह होगा। ये हम कहाँ आ गए? जल्दी से वहाँ चलते हैं। तो गाइस हम फाइनली उसके बहुत करीब है। चलो जल्दी से चलते हैं वहाँ उस लोकेशन पर। तो भाई यहाँ तो सिर्फ स्पीड लिमिट 20 है। ये तो वही जगह है जहाँ से हम अभी आए थे। तो भाई थोड़ा सा गलत है। चलो अब ठीक है। हम फाइनली आ गए। ओ भाई इसका कोट तो गंदा हो गया। Hey, mission accomplished. How'd it go? Yeah, piece of cake. Except for the fact that the car belonged to a bunch of moolies who ओ immediately भाई tried वो to kill me देखो right after you हमारी left. गाड़ी। Probably the bombers. Hunter's their neighborhood. Guys like that, you don't have to worry about them. इसका They काम भी just हो hang out गया। on the street, talk shit, steal shit, and smoke dope. देख रहा है कैसा See है what we got गाड़ी। here. देख ले अच्छी Nice. तरह से No देख ले। stains, clean. The lowlife get the money for this. Probably stole it himself. It's nice though. How much did I say I give you for it again? 600. Oh, I like you, buddy Oh, boy. Joe. Here's your 400 bucks.
Stop by again, okay? We can do some इसने more तो हमें business. $400 दे I दिए। see you, Mike. I'll stop by again real soon. All right, boys. I'll see you later. Here's your 300 bananas. I'm taking my cut as the middleman. Next time, you're on your own. All right. Thanks, Joe. All right, let's वही go इसने home. तो हमें I'm $300 exhausted. दे दिए जल्दी से। तो चलो गाइज, आज की इस वीडियो में इतना ही है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो भी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।